keadaan di tengah-tengah ni Portidion ternyata tam hal nalerde jol mana manusia jol mana pun haluar siya bagas alami angka persoalan along alami persoalan konflik domestik ima konflik di rumah tangga godaan soal jadana litu lari siya jarumari aladang dengan hubungannya persoalan do keras bertolong saya na keras sama dokter dalam si jepun munang ni uskot kangarong na kuwering nalindas ka po naku langsung palagi dihat ko manginang kunin Tuhan na lostima patujul paringot tu persoalan na naropan ni si Agar do si Ismail itu punto nasida pe boy dohonon terusir dari rumahnya dakolan na melarikan diri alai terusir dari rumahnya sendiri alang konflik domestik mau antara si Hajar do si Sarah songoninang si Abraham jadi salingkun guru terdiri dari dengan si Abraham ala kadok tu mana opuni akan aku saya para bapak dari orang percaya ala tunggu alung secara kemanusiaan persoalan di tengah-tengah di Indonesia Abraham perlu doang minta sedikit ada konflik na masa di tulu halakon si Sarah dungini adegan na marbuat si Hajar do si Abraham tahu doang mengenal dukun peristiwa pajumi si Abraham di sana Musa 12 kan disuruh debatan si Abraham manadikon tanah habudaganna tanah hadubunna manadikon na warasna lahat tu sa dainganan na ditutuhot debatan boleh tak siahin sa Musa 12 dan dinoto tuiyay dititiin marunong na 75 tahun si Abraham jala si Sarah inagtana marunong onom 5 tahun 1 tahun mah jarak nasi duko pajuru takas ko hatang ni baka tu si Abraham didokon gari pasuk-pasuk ni baka may baka gari pasuk na po jangan pasuk-pasuk ni baka goan na pagbalgo ni baka magkuwaran itu terbudu ade janji ni baka tu si Abraham alani ko mangnang kangarong keraguan di mana jadi manahipon tanah habudagan habis saat tu baru 25 tahun saya bilang harum dan siya tongatoman keluarga berarti di bagasan 10 tahun dumro pasuruh di baka tu imana manahipon tanah habudagan manahipon bola pasukitna markite janji na pinasahat ni debata ternyata dana lumaki alaniyo rosisar hidupma tu si Abraham buat ma si Hajar jadi coba jadi opi kegagalan si Sarah nomornya dan setia iman di padan, di janji na dinay ni mata ola 10 tahun tu ke jara takas tu di foto si Sarah nahol tu imana seorang perempuan mandul yang tidak akan mungkin melahirkan seorang anak akhirnya dia bertindak sendiri di mana aku tu sendiri disosoi mata-mata si Abraham Olionna si Hajar hatuban ni si Sarah
konflik batin, konflik jiwa, psikis. Tak pula di keluarga, tu sudah normal. Ayo tak tu urut nafas saya dan ini. Alam ini